Bosku yang sedang mencari pisau spindle sekondang lurus seperti ini, tebalnya 3 cm dan diameternya dari sini ke sini 4 in atau 100 mili atau 10 cm, boleh langsung hubungi kami ke nomor ini atau langsung belanja online Tokopedia kami Nextp Shop, Bukalapak maupun Shopee kami. Untuk TCT dijamin 100.000% super mantap dan dijamin kualitas nomor 1 di dunia. Untuk harga juga dijamin terbaik se Indonesia. Jadi jangan ragu untuk belanja sama kami, langsung aja order kepada kami atau langsung chat admin kami ke sini. Order masuk kita pasti langsung kirim. Oke, ditunggu ordernya bosku. Thank you.